Imini yesabatha ebenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 208 inkosi busa kuphakama kwebandla. Thabani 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 Ubofikile ubona Zare Thabani Uthabani Jabulani, nithokoze, nithokoze zizwe, zizwe zizwe nonke jabulani. Izizwe eziningi eziphansi kwezulu sizibona zihlakazekile, oh sizibona zihlakazekile, oh Thuthuka, Thuthuka. Asibonge. Amen. Sekukhulunywe kakhulu ngobuNazaretha. Much has been spoken about the Nazarene faith. Nasekuseni ngikhulumile ngobuNazaretha. And in the morning I also spoke about the Nazarite faith. No mfundisi uDr Mabaso ekuseni ukhulumile ngobuNazaretha. And the priest Dr. Mabaso spoke about the Nazarite faith. Kubalekile ukuthi siqonde ukuthi uma sikhuluma ngobuNazaretha sikhuluma ngani. It is important for us to understand when we speak about the Nazarite faith what it is that we are speaking about. UbuNazaretha sakunikwa uJehova. This faith was brought to us by Yahweh. Wathi ekuqaleni uJehova siyawuthatha isifungo sobuNazaretha ukuzahlukanisa noJehova nokuba ngcwele. In the beginning he said that one would take on a vow to separate oneself for God and keep holy. Wathi lokhu siyokwenza isikhashana ngoba kuyisifungo sibuye sikuyeke. And he had said that that would be a temporary vow. Ngamanye amazwi ekuqaleni ubuNazaretha kwakufana nokulinda. In other words, the Nazarite faith was equivalent to fasting. Kodwa ke kulokhu kulinda sasibekelwe umthetho ukuthi yini nani esizoyenza. But in this type of fasting there were laws that had been set up as to which laws one would follow. Okokuqala akufanele ukuthi siphucule izinwele zethu. Firstly, we were forbidden to shave our heads. Akufanele ukuba siphuze utshwala. And we were forbidden from the consumption of alcohol. But it eventually happened that there were people who were born Nazarites. Lokho kwakusho ukuthi khona imithetho engeke isakwazi ukwenzeka. And that meant that there were certain laws that could not be kept or observed. Lokho kwakungeke kusenzeka ukuthi sikwazi ukuthi singasithinti isidumbu. It would have been impossible for us to not be in contact with a corpse. Ngaleyo ndlela ke samukeleka ukuba sisithinte isidumbu kodwa emva kokuba sisithintile bese siyahlambuluka. In that way we were permitted to be in touch with a corpse, but after that we were required to cleanse ourselves. Kwahamba angazi ukuthi kwaqala nini kwase kuba khona ibandla lamaNazaretha. And it eventually happened that there was now the Nazarite faith as a congregation. Ngoba ekuqaleni uNkulunkulu wayengazange wawakha amabandla kodwa wayenze inkolo yobuNazaretha. Because in the past God had not built any congregation or instructed anyone to build a congregation, but the Nazarite faith existed. Ngingathi ngeke ngisho ukuthi kwakuyibandla kodwa kwakungama sects. I could refer to them as sects instead of congregations. Njengoba kubhaliwe eBhayibhelini. As is written in the Bible. Ama sects ke kwangayona amaNazaretha kuphela, ayekhona nabaFarisi bekhona nabaSedusi. The sectors were not only limited to Nazarites, but there was also Sadducees and Pharisees. Bakhona nabanye futhi esingababalile la. And there are some that are not named. Kodwa abagqame kakhulu eBhayibhelini abaSadusi nabaFarisi. But the most prominent ones in the Bible are the Sadducees and the Pharisees. Kodwa akushiwo ukuthi ibandla lamaNazaretha kwakuyibandla lamaNazaretha, kodwa kuseqinisweni uYeshua wayemholi webandla lamaNazaretha. Though it is not said that the sect of the Nazarites was a congregation, but in reality Yeshua was the leader of that faith, which was a congregation. Ngakho ke siqala ngoYeshua ukuba sibe nebandla lamaNazaretha. So we know of the congregation of the Nazarites through Yeshua as the first leader. Abantu ababa amaNazaretha abangabalandeli bakaYeshua kwaku amaNazaretha la kwakungabalandeli bakaYeshua. Ngiqonde ukuthi abalandeli bakaYeshua futhi babizwa kuthiwa amaNazaretha. And the disciples of Yeshua were also referred to as Nazarites. Kodwa kwahamba kwahamba emva kwaYeshua ubuNazaretha base buyaqedwa inkolo yobuKristu. But it eventually happened that the Nazarite faith was abolished by the Christian religion. Lokho kwathatha iminyaka njengoba ngihlale ngisho ukuthi kwathatha iminyaka ecishe ebe 1800 ubuNazaretha bungasekho emhlabeni. And the Nazarite faith had not existed for about 1,800 years. Kwavuswa umprofeti Isaiah Shembe. And it was revived by the prophet Isaiah Shembe. Ukuthula kube kuye. Peace be upon him. So umprofeti Isaiah Shembe wakabakhanga ubuNazaretha kodwa wakuvusa. So the prophet Isaiah Shembe did not start this faith, but he revived it. Umuntu owaba nebandla lamaNazaretha kwaba uYeshua. The first person to have this or to lead this congregation was Yeshua. Ngiyafisa ukuthi ngichaze kafuphi ngalesihlabelelo njengoba ethu Shembe thabani thabani bufikile kuNazaretha. I wish to briefly explain about this hymn, as the prophet has said here, "Rejoice, rejoice, the Nazarite faith has come." Lokho kuchaza ukuthi ubuNazaretha vele kwangasekho. That means that the Nazarite faith was no more in existence. Inkosazana uhlaleleni ike yachaza kabanzi ngalesihlabelelo somprofeti. The maiden Hlaleleni further explained about this hymn of the prophet. Ithi ingilosi uShembe wathunywa uNkulunkulu kuba ezovuselela ubuNazaretha emhlabeni wonke. The angel said that the prophet was sent by God to revive the Nazarite faith in the whole world. Kodwa ezokuvuselela kubantwana bakaJehova. But he was instructed to revive the Nazarite faith amongst the children of Yahweh. Uthi ke unkosazana njengoba uShembe ethi ngokufika kobuNazaretha izizwe zasinda noma zosinda kuphele ubunyama uShembe wayeqonde kuyizizwe okuyinzalo kaJakobe eyalahlekelwa ubuNazaretha. And by saying that the Nazarite faith has come and that nations will be saved and that darkness is no more, the prophet was here to revive the Nazarite faith and save those nations that belong under the progeny of Jacob or Jacob. Uma uShembe ethi jabulani nithokoze zizwe nonke usho lezi zizwe zikaNkuluNkulu ezalahlekelwa ubuNazaretha. And when the prophet says that "Rejoice, all ye nations," he is referring to the nations that were formerly known as Nazarites but eventually lost the faith. Uma ethi uShembe izizwe eziningi eziphansi kwezulu sizibona zihlakazekile zihlabelela zijabhile lezi zizwe esizibona zihlabelela zijabhile abantwana bakwaIsrayeli esebeyizizwe eziningi ezingasazi ukuthi ukukholwa kumi kanjani. In the fourth stanza of the hymn, when the prophet says that we see many nations under the heavens and they are scattered, singing with disappointment, he meant the nations of Jacob, which are now scattered all over the world. Uthi ke unkosazana njengoba uShembe ethi thuthuka thuthuka kuNazaretha izizwe zomile zifuna ukuphuza kwezikholo ezichichime ngezwi lakho lezi zizwe ezomile ezomele izwi likaJehova izizwe zakwaIsrael. Esezingazi ukuthi ukukholwa kuyinto enjani. And when the prophet says that develop, O Nazareth faith, develop, the nations are thirsty, they want to drink from you, so they may be filled with faith to the brim. The maiden said that it refers to the nations that are now thirsty for the word of God but do not know how to abide by it. Le lobu kuNazaretha bufikiswe uShembe. And this Nazareth faith has been brought by Shembe. Lobu kuNazaretha kufanele kuthuthuke. And this Nazareth faith should develop. Umbuzo uthi ubuNazaretha buthuthuka kanjani? And the question at hand is, how does this faith develop? Ngabe kusho ukuthi njengoba singamaNazaretha nje kufanele sibe nezitezi, sibe nezimoto, sibe nayo yonke into, ilokho kuthuthuka kobuNazaretha uShembe wayekhuluma ngakho? Does that mean we should, as a congregation, own many assets? Is that what the prophet was saying? Kodwa uShembe ngenkathi ekhuluma ngokuthuthuka kobuNazaretha wayekhuluma ngokuthi ubuNazaretha kufanele kuthuthuke ngokuba kugcwale umhlaba wonke wonke, inzalo kaJakobe ibuthole lobu buNazaretha okufike noShembe. What the prophet was saying when he said that this faith should develop, he meant that it should spread out all over the world and all the children of Jacob should be exposed to this faith. Kuyikho ke kubalekile ukuthi njengamaNazaretha akuShembe lobu buNazaretha uma sikusa emhlabeni wonke, sikusa kubo bonke abantwana bakwaIsrayeli, sikwenze kube nefoundation eqondile, kungaba nawo amanga. It is important, therefore, that as Nazarites who have the leader Shembe, that when we spread this Nazarite faith across the whole world, we must build it on a firm foundation, not a foundation that is built on fabrications. Lobu buNazaretha bungabanabo ubuqili. That this Nazarite faith should not have any cunningness. Lobu buNazaretha singathathi into engayibu ubuNazaretha sigcwalisa umhlaba bese sithi siqhuba ubuNazaretha. And that we should not spread something that is not truly of the Nazarite faith and then think that we have preached this faith across the whole world. Lobu buNazaretha kufanele kube ubuNazaretha njengoba kwakhiwa nguJehova. That this Nazarite faith should be in the same state as it was brought by Yahweh. Lobu buNazaretha kufanele kube ubuNazaretha njengoba kwavuselelwa uShembe. That it should be the same Nazarite faith as it was revived by the prophet. Ngoba inkolo kufanele ibe neqiniso. Because our religion should be honest and truthful. Sibonile ukuthi inkolo yobuKristu isikhohlise kanjani. We did see how the Christian faith has made fools of us. Angizokuyibala zonke izinto ubuKristu okuzenzile ukusikhohlisa saze sangena kukho kanti singena entweni engekho. I am not going to lie. I'm not going to count every deception that the Christian faith deceived us with. Okokuqala nje into ebalekile ukuthi yathi ingilosi ifike yathi isinikeza uYeshua ongumHebheru, kodwa ubuKristu baqhamuka sekuqhamuka noJesus ongumGreek. Amongst the other prominent deceptions is the one that when the angel came, the angel said that our prophet would be Yeshua. But when the Christians took on our religion, they changed that to Jesus, which was a Greek name. Wathi uYeshua engumNazaretha, basebethi uYeshua wayengumKristu, basekuthi ibona abangaphansi kwaYeshua noma sebambiza ukuthi uJesus. Though Yeshua was a Nazarite, they then claimed that he was a Christian and that they are the true followers of Yeshua, though they refer to him as Jesus. Basebethi ngokufa kaYeshua kwaphela umthetho kaNkulunkulu. And that through the crucifixion of Yeshua, it was the abolishment of the law. Ngabala izinto eziningi ezenze ukuthi lobu buKristu kube inkolo yenkohliso. Eyenze singakuboni lokho. And there are many things that I can name that will showcase that this religion is a deceptive religion, faith system. Abaza baqeda kuNazaretha, kodwa ekuqedeni kuNazaretha sekushunyayelwa abazange batshengise ukuthi kwake kwaba khona inkolo ewubuNazaretha eyaqedwa yibo. In abolishing the Nazarite faith and having went out to preach to the world, they then do not confess that there was such a faith and it was abolished by them. Bamchitha uJehova, kodwa abazange bathi masebeshumayela basitshela ukuthi bamchitha uJehova. Sabona ngoba engasekho nje kwiTestament elisha. And they did away with Yahweh, and when they were preaching, they did not confess that they had done away with Yahweh. We only realized that by not seeing his name in the New Testament. Bamchitha uYeshua, kodwa abazange bakusho lokho. Baqhamuka nje sesibona igama elisha lika Jesus, kanti sesikhonza isithombe. And they did away with Yeshua, but they did not confess to that. We only realized after a period of time that we were worshipping an image. Bayiqeda yonke imithetho kaJehova, kakhulukazi iSabatha, basebethi basebesikhulumela ngendaba yesonto. And they did away with all the laws and precepts of God, and especially the Shabbat, and then gave to us a day which is known as Sunday. Kubalekile ukuthi thina njengabantwana bakaJakobe noma njengenzalo yabantwana kaJakobe sibuyele ezimpandeni zethu, singalenzi iphutha ngoJehova. It is important that we, as the children of Yaakov, go back to our roots and do not lose our former ways. Kodwa okubalekile ukuthi siqale silungise lokhu kwethu njengokufundiswa umprofeti wethu, umprofeti Isaiah Shembe, ukuthula kube kuye. But what is important is that we must firstly rectify that which is ours, as it was taught to us by the prophet Isaiah Shembe, peace be upon him. Angikubeke ukuthi leli bandla in particular libekele ukuthi ubuNazaretha ligcwalise umhlaba wonke. I must put it to you in particular that this church has been set up so that it spreads the Nazarite faith across the face of the earth. Njengoba umprofeti washo njalo. As the prophet said so. Ngakho ke uma sizogcwalisa ubuNazaretha umhlaba wonke, kufanele sibe abantu abahlakaniphile, singabayibo abantu abaziphukuphuku. So if we are to spread this faith across the face of the earth, we must be a people which are wise and intelligent, but not fools. Sibe abantu abami ngeqiniso. People who are honest and truthful. Abanye abantu babemangala ukuthi kuleli bandla mhlawumbe ngenziwayini, bebone kunabafundisi abasha abangodokotela, abazi ukuthi mhlawumbe kudalwa yini lokho. And some people may be surprised as to why do we have in the clergy new converts who are now priests and are doctors. Laba bafundisi balethwe uNkulunkulu. These priests have been brought to us by Yahweh. Mina ingilosi yangitshela bengakafiki. And the angel told me about them before they arrived. Bakhona futhi abanye abezayo. And there are more that are coming. Sengakutshelwa nalokho. That I have also been told. Kodwa into ebalekile ukuthi uma uzoba nabantu abangama missionaries kwelinye izwe, labo bantu kufanele behlakaniphe, bengaba iziphukuphuku. What is important here is that if you are going to send out people as missionaries to other nations, they must be intelligent people, not foolish people. Futhi bekholwe ngokweqiniso. And they must be truly faithful. Ngiyafisa ukuba ngichaze ukuthi njengoba silapha singabantu abazoqala imission yobuNazaretha obuzoya emhlabeni wonke. I wish to state to you that as we are gathered here, we are a people who are going to start off a mission of a Nazarite faith that is going to fill the face of the earth. Onke amabantu nations kufanele ukuthi eqonde ukuthi uJehova usephakathi kwabo. And all the Bantu nations must understand that Yahweh is amongst them now. All the Negro nations kufanele beqonde ukuthi uJehova usephakathi kwabo. And all the Negro nations must also understand that Yahweh is amongst them. Abanye abantu bethu bakuma eziqhingini, kuma islands. Other brothers and sisters of ours are in islands. Njengoba ngike ngakhuluma ekseni ngama Jamaicans. As I spoke in the morning about Jamaicans. Ama Jamaicans njengathi bayinzalo kaJacobe. Like us, Jamaicans are also the children of Jacob. And kuyadinga ukuthi siyobavuselela lenkolo kaJehova. And we need to also revive this faith amongst them. Kodwa ekwenzeni lokho kufanele lenkolo siyiqondise la singakaphumi nokuphuma. But prior to doing that, we must firstly rectify and straighten this faith system amongst us before going international. Singaphumi namanga. We should not spread fabrications. Singaphumi nezinto ezisengqondweni zethu uNkulunkulu noShembe ongakaze ezisho bese soyikhuluma khuluma kubantu. And we must not speak about claims that are personal and things that are in our minds, though they have not been taught by the prophet or said by God. Amanga amakhulu phakathi kwethu ukuthi uShembe uNkulunkulu. The greatest lie that exists amongst us is that Shembe is God. Okokuqala ukuthi uShembe uNkulunkulu ngamanga, ngoba uShembe akasena uNkulunkulu. Firstly, saying that Shembe is God is a lie, for he is not. Okwesibili ukuthi uShembe uNkulunkulu ukuhlambalaza ibandla lamaNazaretha. Secondly, to say that Shembe is God is to embarrass the Nazareth faith. Ithi ingilosi kimi uShembe akasiyena uNkulunkulu, kodwa uShembe uvela ezulwini. The angel said to me that Shembe is not God, but he is heavenly. Yayisithi intshumayelo noma imfundiso ethi uShembe uNkulunkulu ingagcina la kwaZulu, ngoba abantu emhlabeni bahlakaniphile, abasoze bayithatha into engawakho umqondo. And the angel said that the dogma that Shembe is God can only be limited to the people of KwaZulu, as other people from the international, from other countries will not accept that. Ithi ingilosi abantu emhlabeni wonke bayazi ukuthi uNkulunkulu umoya, akakwazi ukuba umuntu. And the angel said that all people of the earth are aware that God is spirit. He cannot be human. Ithi ke ingilosi ngisho abantu balapha kwaZulu abahlakaniphile bayazi ukuthi uShembe akakwazi ukuba uNkulunkulu. And the angel said that even the people of KwaZulu who are wise understand that it is impossible for Shembe to be God. Kodwa kunemfundiso yabantu oyawucabanga ukuthi bafundile abathi uShembe uNkulunkulu. But there is a teaching that comes from people who you think are educated, saying that Shembe is God. Labo bantu bayizitha zokukholwa kaJehova. Those people are enemies to the faith of Yahweh. Labo bantu bayizitha zikaShembe. Those people are enemies to Shembe. Ngoba bagcwalisa emhlabeni into eyingozi ekumeni kwalenkolo yobuNazaretha. For they are spreading out something that is dangerous to the faith system. Ngoba baqambisa uShembe amanga. Because they are portraying the prophet as someone who was a liar. Baphikisa uShembe obafundise khona. And they are arguing against what the prophet taught them. Ngisho sekusho ubaba uThingo ukuthi lento yokuthi uShembe uNkulunkulu ayilona iqiniso futhi idala izitha eziningi zokuNazaretha, banendaba nalokho. Even when Shembe the fourth said the same, that saying that Shembe is a god creates many enemies amongst us, they do not care about that. They shun it away. Ngithi okokuqala bathi uShembe unamanga, ngoba uShembe mhla iqala lenkonzo wathi inkonzo kaJehova, akakaze esho ithi inkonzo kaShembe. What I'm saying is that they are lying, for When the Prophet revived this faith system, he made it clear that it is a faith system that belongs under Yahweh and not his faith system. Ngisho wakubhala phansi nemfundiso yakhe yonke isifundise ukuthi lenkolo ngekaJehova, nawakubhala phansi. And he went on to write it down in the hymnals that this faith system belongs to Yahweh. Uma bona sebethi uShembe uNkulunkulu, sebeyamphikisa kulokho okubhale phansi, sebenza umuntu ohlubuke uNkulunkulu, ohlubuke uJehova. And now, when they say that he is God, they are arguing against what he has written, and they portray Shembe as practicing apostasy against Yahweh. Ngoba uma uthunywa ufike uchaza ukuthi uthunywe umuntu othize, isikhulu sakho, bese kuthi endleleni usuthi imina isikhulu, lokho kukugebengu. Because if you have been sent or been mandated to perform a certain task by an executive of yours, and along the way you then claim that you are the executive, that is fraudulent. That is fraudulent. Lokho abakushoyo, basho lokho ukuthi uShembe waqhamuka wasifundisa ngokuthi uthunywe uJehova, kodwa manje sekuyena uJehova, okusho ukuthi usemephucile uJehova, useyuzephile ilokhuza amandla kaJehova, amandla kaJehova sangawakhe. What that means is that they are saying that though Shembe was sent by God, along the way he then claimed to be God, and he then manipulated the powers of God, and those now belong to him. Manje ukuthi singasuka nento enjalo soyishumayela emhlabeni, ngabe siyabuqeda kuNazaretha kunokuba sibakhe. So if we were to take something of that nature and spread it across the face of the earth, we would be abolishing the faith instead of developing it. AmaKristu akwazi ukugcwalisa ubuKristu ngamanga, ngoba kwangayiwamanga odwa kodwa kwakungamandla. The Christians were able to spread across the face of the earth their faith system, though it was filled with fabrication, but they were in power. Ngoba zonke lezo zizwe abayinqoba bathi zingamaKristu, baqale bayinqoba ngokuba belwe nazo, beyinqobe, base beyiphoqa. Because all these other nations that are Christians were firstly conquered by them, and those nations were then forced to respect and become Christians. Kodwa thina angeke asikwazi ukwenza lokho. Ngamanye amazwi, umuntu oba ngumNazaretha umuntu okholwayo ngokweqiniso ukuthi uJehova ukhona, akaphoqiwe. But we currently cannot preach the Nazareth faith in the same manner. For currently, a person who is a Nazarite is someone who accepts it wholeheartedly and is not forced. Khona into, isikhathi esiningi laba bantu ababethi uShembe uNkulunkulu abahlakaniphile, bazilima. Mostly, the people who claim that Shembe is God are not people who are intelligent, they are fools. Uthi ubaba umuntu, ubaba ilanga, uthi uma umuntu eyisilima, ngisho engafunda efaka amajazi, akuphumi ubulima. Shembe II said that if someone is a fool, even if they educate themselves and graduate, they still remain as fools. Umuntu uma esilima, ngisho engafunda, kodwa ingqondo yakho iyafana nomuntu ongafundile ngoba uyisilima. And if someone is a fool, even though they are educated, their mind or a way of thinking is equivalent to a person who has not been exposed to an education. They are just fools. Abantu abahlakaniphile, ngisho abakulama Nazaretha amanye, bayazi ukuthi uShembe akasiyena uNkulunkulu, ngoba kuyimfundiso kaShembe ukuthi akasiyena uNkulunkulu. And people who are intelligent, even if they are in the other factions, know that Shembe is not God. Ngoba kusho yena uShembe ukuthi akasiyena uNkulunkulu, uNkulunkulu munye, uJehova kuphela. For he is the one who has said that he is not God. There is but one God, Yahweh. Umfundisi uMabaso bekhuluma ekuseni ekhotha incwadi kaMnyandi lapho babelanga ethi thina amaNazaretha asinaye omunye uNkulunkulu ngaphandle kokuthi uNkulunkulu wethu akabonwa. Kwasho babelanga ngimfundisi wababelanga leyo. In the morning, the priest Mabaso quoted a book that is written by Mnyandu, saying that Shembe II said that we do not have a physical leader. Our leader is one who is spiritual, and that was said by Shembe II. That was the teaching of Shembe II. Kodwa amaNazaretha azilima, ngeke ubenze lutho noma ungabatshelani, noma ngakhuluma ubaba ilanga, noma ngakhuluma umprofeti, noma ngakhuluma ubaba uThingo phambi kwabo, bazostili bazomphikisa ngoba kugcwele ubulima engqondweni yabo. But to the Nazarites who are fools, even though you may expose them to the teachings of Shembe the second, the third, and the fourth, they still maintain that Shembe is God, for in their minds is foolishness. Bacabanga njengomfundisi uNtombela noma befundile besile. Their way of thinking is equivalent to the thinking of Priest Ntombela, though they are educated. Uma uNtombela ethi uShembe uNkulunkulu, akungikhathazi lokho ngoba kulingene ingqondo yakhe. If Ntombela says that Shembe is God, I am not worried or moved by that, because that is equivalent to his mind or thinking. Kodwa uma kuqhamuka umuntu ohlakaniphile nofundile ethi uShembe uNkulunkulu, is either uyisilima noma uyisitha sokukholwa. So if someone who is intelligent and is educated says that Shembe is God, it is either that person is a fool or they are an enemy to the faith. Ngoba ukuthi uShembe uNkulunkulu kubulala inkolo. Because to teach that Shembe is God amputates our faith system. Hayi nje ukuthi kukwenza wena ube isilima, kodwa kuyayibulala inkolo yobuNazaretha. It does not only end with making you a fool, but it amputates this faith system. Abantu abangayi amaNazaretha abahleki wena, kodwa bahleki inkolo ukuthi laba bantu basenkolweni eyicult. And you are not the one who becomes a laughing stock. Instead, it is the faith system in its entirety. For people claim or understand us to be in a religion that is also a cult. NoShembe bamenza icultist. And the prophet is also are seen as a cultist. Ngiyaxolisa. Abazi abantu ukuthi i-cultist into enjani, ngoba igama elingajwayelekile ukusetshenziswa kakhulukazi la eSouth Africa. People do not know what a cultist is, especially since it is not generally used in the context of South Africa. Kodwa uma ungaya kumazwe amaningi ama-Afrika, kugcwele ama-cultist. But if you were to go to many other nations in Africa, you find that they are cultists. Nala eSouth Africa sekhona amabandla angama-cultist. And within this country, they now exist congregations that have cultists in them. Ngade ngizwa omunye ekhuluma nje emsakazweni echaza ukuthi waphuma kanjani ukuba yi-cultist. And I heard someone over the radio saying how he left a cult. Umuntu oyi-cultist uyaye enze sengathi ungaphansi kwenkolo ethize esebenze ngaphansi kwayo, kodwa ebese ba uNkulunkulu walabo bantu abamlandelayo, kodwa engaphansi kwenkolo. Someone who is a cultist camouflages themselves as being under a certain faith system, but within that camouflage of his or hers, he then becomes a god to the people who are following him or her. Ama-cultist afike ethi angamaKristu, ethi angabaprofeti ebuKristwini. Cultists say that they are prophets amongst the Christian religion or Christianity. Kodwa abalandeli babo bethi bangonkulunkulu babo. But their followers will claim that they are gods. Bonke ama-cultist abizwa kuthiwa onkulunkulu bengeke kusho obala, kodwa mase bebodwa bathandaza bona. And all cultists claim that they are gods, though they might not clearly pronounce it, but when they are in their corners, they pray to those people. Nalapha ke uma uShembe wafika wasifundisa ukuthi ungaphansi kwaJehova, kodwa bengaso manje bese kuthiwa uNkulunkulu, yize uNkulunkulu ethena uye yedwa, kusho ukuthi uShembe uyicultist. Likewise, if the prophet taught us that he has been mandated or sent by God, Yahweh, and then the followers now say that he is a god, that means that Shembe was a cultist. Ngoba abantu abeze bangamaNazaretha beze bazi ukuthi beze kumuntu obafundisa ngoJehova. Because people who converted to the faith came knowing that they are coming to someone who is going to teach them about Yahweh. Kodwa manje uma sekutholakala ukuthi uyena osewuNkulunkulu, ubuqili lobo. But if instead now people come or people arrive and it is found that he is now known as God, that is cunning. Ngoba abazange bangena bazi ukuthi balandela uNkulunkulu. For they did not come into the faith knowing that they are following someone who is a demigod. Akufani nezinkolo enjengama amaHindu, ngoba bazinkolo abathe beqala babengayihlanganiseli lutho noNkulunkulu wethu. It is unlike the religion of the Hindus, for when they started, they did not have any association with our God. Bathi beqala nje babe kwazi ukuthi banguNkulunkulu walezo sizwe. From the get-go, it was known that they are gods of those nations. Kodwa uma uqala wena uthi ungaphansi kwaJehova, kodwa phakathi nendawo busuthi uNkulunkulu, lokho ubuqili lokho. That's a secret cult. And if you claim or you say that you are under Yahweh, and then amongst those claims you are found to be also a god, then that is being cunning. It is known as a cult. Kodwa uShembe akakaze kusho lokho, ngoba uShembe uyazi ukuthi wathunywa uNkulunkulu. But Shembe did not say that, for he clearly understood that he was sent by God. Kodwa ilaba abantu abayizitha zobuNazaretha kodwa abenza sengathi bangamaNazaretha abenza lezi zinto, bese sigcina sehlekwa ngezinye izinkolo. But it is the people who claim to be Nazarites who do such things, and then we end up becoming a laughing stock to other religions. Ngiyafisa ke ukuthi nginitshele ukuthi sinomsebenzi omkhulu wokuthi siphume siyoshumayela. I wish to state to you that we are tasked with a mammoth task to go out and preach to the world. Uma uShembe ekhuluma ngokuthi thuthuka buNazaretha, izizwe zomile zifuna ukuphuza kuwe, zikholwe zichichime ngezwi lakho, ngezwi lobuNazaretha, ngezwi likaNkulunkulu wamaNazaretha onguJehova. So if Shembe says that develop Nazareth faith, the nations are thirsty and they want to drink from you, so they may be filled with faith to the brim. Those nations want to be filled with the word of God or the God of the Nazarites, Yahweh. Uma ungasusuke lapha uye eJamaica bese ufika uthi uShembe uNkulunkulu, bengathi uthini lo muntu? If you were to go from here to Jamaica and teach that Shembe is God, they'd be confused and ask amongst themselves what it is that you're saying. Bethi ubani uShembe? And they'd bring into question as to who Shembe is. Akakho umuntu ongabuza ukuthi ubani uNkulunkulu, ngoba wonke umuntu uyamazi uNkulunkulu, okusele ukuthi ekholwe ukuthi ukhonzwa kanjani. For there is nobody who would bring you to question when you teach them about God, for all people are aware of who God is. What is left is to only understand how God is worshipped. Kodwa uma ufika eJamaica uthi ngilethe ivangeli likaNkuluNkulu uJehova, akakho ongakubuza ukuthi ubani uJehova, ngoba bawazi ukuthi basuka kuJehova kuphela, behlulwe ukugcina imithetho yakhe. So if you were to leave and go to Jamaica and say to them you are there to proclaim the good news of God, they would not be confused, for they know who God is. It is only that they are unable to observe his laws or have failed to observe his laws. Umsebenzi wethu akukhona ukufundisa abantu ukuthi uJehova ubani, kodwa umsebenzi wethu ukufundisa abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani, ngoba uyaziwa ukuthi ubani. So our duty is not to teach people who God is, but it is to teach them how to worship God, for they know who God is. Ithi ke ingilosi, uma uzophuma lapha uyoshumayela ukuthi uShembe uNkulunkulu, abantu into yokuqala bazoyibuza ukuthi ubani uShembe. So the angel said that if you leave this country and preach internationally that Shembe is God, the first thing that people bring into question is who Shembe is. Kodwa uma ungahamba uye eJamaica noma uhambe uye eAmerica uyothi ngifuna ukuthi sibuyele kuJehova, bayobu bengabuza ukuthi ubani onifundise lento, sithi simfundise umprofeti uShembe. Akakho umuntu ongakubuza ukuthi umprofeti uShembe yini, ngoba bayazi ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngabaprofeti. And the angel said, if we were to go to Jamaica or America and teach them that we must go back to God, they will then ask you who has taught you that. You will then say that it is the prophet Isaiah Shembe. And nobody would bring into question who that is, for they know that God speaks through prophets. UJehova wakubeka ngokusobala ukuthi uyena yedwa umsindisi. Yahweh put it clearly that he is the only Savior. Awukwazi ukuthi ngoba nakho umuntu uyasindisa, njengoba nama satanist nama cultist esindisa, usuthi lokho kusindisa kwama cultist kusho ukuthi bawuNkulunkulu. You cannot then say that since cultists and other people also redeem or save, they are now gods. Awukwazi ukuthi ngoba umuntu eqhamuka eprofete into ekhona kusuthi uNkulunkulu, ngoba nezangoma zeyiprofeta into ekhona ibe khona njengoba iprofetile. You then cannot say that if a person has prophesied something and it has manifested, that they are gods, because even diviners are also able to prophesy things that manifest. So i-yardstick yokuthi umuntu unguNkulunkulu noma uthunywe uNkulunkulu akukhona ukuvusa abantu ekufeni, akukhona ukusukumisa abantu, akukhona ukunikeza abantu imali ukuba becebe, ngoba yonke lento nama-satanist ayayenza, njengoba eyenza nje manje engama-cultist. So the criteria that someone is God is not the miracles that they perform, since cultists are also able to perform those miracles. Ingilosi kuyakhuluma ngalento. The angel spoke about this. Yathi akusekude ukuthi abantu bekwazi ukwahlukanisa phakathi kwaJehova nalama fake prophets and fake gods. And she said that it is not a time that is far from now that people will be able to decipher or differentiate between fake prophets and the prophets of God. Ethi yonke lento yokuthi basukumisa abantu, bavusa abantu, nayo yonke lento into kaSathane, kodwa ezogcina ibonakala ukuthi ayiveli kuNkulunkulu. And all these miracles that they are showcasing will soon be revealed that they are miracles of the devil and not from God. Ithi uma ngabe benamandla kaNkulunkulu, abalandeli babo behluleka yini ukuthi bebavikele kwi-coronavirus, ngoba bangoNkulunkulu? And the angel said that if they are truly gods, why are they unable to protect their followers from the coronavirus, since they are gods? Thina esilandela uNkulunkulu sicelile kuNkulunkulu wethu ukuthi. Asingawuhlase, asingabulawa i-coronavirus, saphila kuze kube manje. We who follow the true God asked from Him that we may be protected against this pandemic, and there is no one who has been overcome by it till this very day. Kuleli bandla likhonza uJehova kunabantu abaningi ebebephethe ingculazi baphila. Ngeke ngibabale ngibasho, kodwa abaningi. And within this congregation, there are many people who are HIV positive and they were healed. I will not name them, but there is a number of them. Abanye bebephethwe icancer baphila. And some of them had cancer and they were healed. Abanye bephethwe ilokhuza ama strokes baphila. And some of them had strokes and they have been healed. Njengoba ingilosi ithena njena asicele ukukhula, sizokhula. And as the angel had said that we may give an offering and ask that we are kept or we are alive till old age, that will indeed happen. Njengoba ithena ingilosi akuthi makufika usuku lokufa singakuza ubuhlungu bokugula, singaguli, kuzokwenzeka kanjalo ngoba sikhona uNkulunkulu ophilayo. And that since the angel has said that we must give an offering and ask that we do not go through a painful process when we are dying, it will indeed happen, for we believe in a living God. Njengoba ithena ingilosi asicele ukuthi uma sifa umphefumulo wethu ungayithunini kodwa usuke lapha uqonde ezulwini, kuzoba njalo. And that when we pass away, our souls do not go to the grave, but from here we go to heaven. It will be so. Ngoba sikholwa uNkulunkulu osindisayo ongeke umlinganise naNkulunkulu. For we believe in a God who saves and cannot be equated to any other God. Ithi ingilosi akusekude ukuthi kuleli bandla likaJehova kufike ngisho ongqongqoshe bezobuza ukuthi nenza ngani nina ukuthi zonke lezi zifo zinganingeni. And the angel said that it is not a time far from now that even ministers will come to this congregation and inquire from us how do we do it that we do not succumb to any pandemic or disease. Uma laba abaprofeti bengabaprofeti bakaNkulunkulu, bengoNkulunkulu ngokwabo, behlulwa yini ukuba abalandeli babo bebavikele ukuthi bebulawe lesi sifo esesibaqedile abantu? If indeed these people who claim are gods are truly God, why are they unable to protect their followers from this pandemic which has killed so many people? Kodwa thina esikholwa uNkulunkulu ophilayo sithe masicela kuye ukuthi akasiphilise, wasiphilisa njengoba siphila nje. But we who believe in a living God, when we asked to be saved, we were saved as we are till this very day. Kufanele ngiqonde ukuthi uShembe wathunywa la emhlabeni kuba ehlanganise izizwe zonke zakwaIsrayeli zibuyele kuJehova. You must understand that as the prophet was sent here, he was sent so that he can gather all the nations and they may gather under Yaakov. Isho njalo ingilosi. That is what the angel said. Ukuthi lezi zizwe ezihlakazekile izizwe zakwaIsrayeli. That these nations which are said to be scattered are the nations of Israel. Lezi zizwe ezihlabelela zijabhile izizwe zakwaIsrayeli. That these nations which are singing with sorrow, disappointment, are the people of Israel. Njenganamhlanje abantu abaningi ngisho lapha ezweni lakithi ba frustrated, baze becabanga ukuthi uNkulunkulu akekho. Just as how many people out here are frustrated and they think that God is no more. NamaKristu are frustrated, namaNazaretha are frustrated. The Christians and the Nazarites are frustrated. Kodwa thina lutho. But that is not the case with us. Ngoba sisizwe sokuqala lapha esigcine umthetho kaNkulunkulu ngokuphelele njengoba kade esho umfundisi Mabaso. For we are the first nation here to observe the laws of God in their entirety, as the priest Mabaso narrated. Amakholwa amaningi, izizwe eziningi, bathi mabekholwa uNkulunkulu beqale kumthetho ka6 bephezulu, kodwa thina siqala kumthetho wokuqala. And many congregants who convert to become believers start observing the laws from the fifth commandment, but we start from the first one. Akakho umuntu kuleli bandla onabanye uNkulunkulu ngaphandle kaJehova. And there is nobody within this congregation who has any other God besides Yahweh. And si proud ukuthi lokhu ukuthi singabanawo omunye uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova sikufundiswe umprofeti wethu, sikufundiswe uShembe. And we are proud that as we are a congregation or a people who have no other God besides Yahweh was taught to us by our prophet, the prophet Isaiah Shembe. Ngisho ngahamba lapha emhlabeni, ayikho i-confrontation noma ama-questions engoke ngiwathole kuShembe, ngoba ngenze into yena uqobo lakho ongimandatile ukuthi ngiyenze. And even if I pass away from this earth, there is nothing that I expect to be questioned from me by the prophet, for I have carried out the mandate which was given to me. Uthi uShembe, "Mesabeni uJehova zizukulwane ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe anilobala yona uJehova ngenceku yakhe uMose." The prophet says, Fear Yahweh generations after generations, and observe his laws which he wrote for you through his servant Moshe." Thina sithi mesabeni uJehova zizukulwane nezizukulwane, nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uShembe umprofeti. And we are saying that you fear Jehovah generations after generations and fear Jehovah generations after generations and observe his laws which he wrote for you through his servant Shembe. Umprofeti wayezovuselela umthetho kaJehova, uJehova owawushiya kuMose. The prophet was here to revive the laws of Yahweh which Yahweh handed to Moshe. Kodwa thina sizovuselela umthetho kaJehova owawushiya kuShembe entabeni yaseNhlangakazi. But we are here to revive the laws of God that Yahweh left to the prophet in the Mount Nhlangakazi. Lokho kufanele amaKristu namaNazaretha ekwazi, asinawo amahloni lokho ukuthi sizobuyisa inkolo kaJehova la emhlabeni. And the prophets and the Nazarites must know about that. We do not have any shame when it comes to that regard, that we are here to revive the laws of God. And sithunyiwe ukwenza lokho. And we have been sent to do that. And ngathi umhlaba wonke uzokwazi ngoJehova. And through us, the whole world will know about Yahweh. Bayathanda abathandi, lento izokwenzeka ngoba sihamba noShembe owumoya osithumile ukuthi sikhulume indaba kaJehova la emhlabeni. Whether they like it or not, it will happen, for we are with the Spirit of God. Ngiyacela kuNkulunkulu waseKuphakameni ukuthi ebandise abantu abahlakaniphile abazochaza kahle leli vangeli likaShembe ubaba mkhulu, inkosi ukuthula kube kuye. And I asked from God that He may increase in number people who are going to properly explain the teachings of the prophet, peace be upon him, and that they explain those teachings with a certain intelligence. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu esinikeze abantu abaningi abahlakaniphile leli vangeli likaJehova abazokwazi ukuqhuba emhlabeni wonke ngaphandle kwequestion yokuthi yini le. And I ask from God that He may increase in number people who will be able to spread this gospel and intelligently, such that people will not bring into question as to what it is that they are preaching. I've got a dream. Nginephupho. And my dream is that one day siyoba neBhayibheli lethu eliyofundisa umhlaba iqiniso. And iphupho lami ukuthi ngelinye ilanga we will have our own Bible which will teach the whole earth the truth about God. I've got a dream, and my dream is that ngelinye ilanga ihlabelelo zamaNazaretha, njengoba sesiyitranslate le njena, ziyopublishwa, zifundwe ibo bonke abantu, wonke umhlaba. Nginephupho lokuthi ngelinye ilanga njengoba sesihumushile the hymnals of the Nazarites, they will be published and spread throughout the whole world. Ngoba umhlaba siyonqoba ngokuba sibe neBhayibheli lethu elifundisa ngamaqiniso, hayi ngobuqili. For we are only going to be able to evangelically conquer the world through having our own Bible which will teach the truth. Leli iBhayibheli elisukela esiZulwini elizoba isiNgisi ligcine linelimi ezigcwele umhlaba. And from isiZulu it will be translated into English and other international languages. Ngoba kuzokwenzeka lakho, ngoba sihambi sodwa. And that will indeed happen, for we are not alone. Ezulwini kwathunywa ingilosi kuba izohlala nathi isiZulu. Into enjalo ayenzeke emhlabeni. And in heaven they sent to us an angel to live physically with us. And something of that nature does not happen on earth. So ngiyakholwa ukuthi lobu buNazaretha esibuqalayo kuyogcwala umhlaba wonke. So I believe that this Nazarite faith which we are now starting will spread across the faith of the earth, the face of the earth. Njengoba sesiyitranslateile zonke wonke amaculo kababa mkhulu, umhlaba uzofunda amaculo kababa mkhulu njengoba ufunda amahubo kaDavid. And as we have translated these hymns, the world will read the hymns of the prophet as they read the hymnals of the prophet David. Ukuthi bawahlabelela kanjani akusiyona inkinga yethu leyo, kodwa bazobe bewabona ukuthi umprofeti uthini. How they actually sing those hymns is not our problem, but they will be aware of what the prophet said. Ingilosi yathi ezihlabelelweni zamaNazaretha kufanele sibheke nezihlabelelo zamaKristu ezikhuluma ngoNkulunkulu, yazi yasitshela ezinye. And the angel said that in the hymnals of the Nazarites, we should also include the hymns of the Christians, and she actually went on to mention some. Ubaba mkhulu wakwenza lokho. The prophet did that. Likhona mayingamathathu mabili amahubo ehlabeleni zamaNazaretha ongamahubo amapostoli, amaweseli, kodwa a relevant enkolweni yethu. There are possibly two, if not three, hymns that are included in the hymns of the Nazarites that are not from the Nazarite, but they are from the Wesley Church. Ingilosi ke ithi siku noma sesi advance, sikubheke nalokho, siwabheke amaculo amaKristu afanele ukuba kuleli bandla. And the angel said that when we become an advanced church, we should also look into that to also include hymns of the Christians that can be worthy of being amongst the hymns of the prophet. Amabili yawo ingilosi yawahlabelela. The angel actually sings two of them. I've got a dream ukuthi ngelinye ilanga leli ibandla liyohlabelela ngamacilongo. I also wish I have a dream that one day this church will also sing through their own hymnal books. No, it's using trumpets. Trumpets. Yeah, kulula ukuba uma sesihlabelela ngama trumpets, izizwe eziningi zikwazi ukuhlabelela njengathi. It will be easier when we use trumpets, and many other nations will be able to sing along us. Kulula ukuthi mase sihlabelela ngama trumpets nabanye abantu bekwazi ukusina. It will be easier when we use trumpets that other people will also be able to partake in the holy dance. Ngoba leli bandla lamaNazaretha akulona ibandla lakwaZulu, kodwa ibandla likaJehova okufanele ligcwale umhlaba wonke. For this Nazarite faith does not belong to the people of Zulu, but it is a faith that should spread across the whole world. Njengoba kufanele ligcwale umhlaba wonke, kufanele izizwe ngezizwe sizicabangele ukuthi zifitha kanjani kuleli bandla likaJehova. As it is a faith that is expected to fill the whole earth, we must also think about how other nations are going to fit in this congregation. Yasho njalo ingilosi kithi, yathi ma ngithi khumulana amabheshu nezidwaba, angisho ngoba uShembe waye wrong, kodwa wayenza lento esayiqondanise nesizwe wayekuso. And the angel said that if I say that you must cease wearing cow hides, I'm not saying that because the prophet was in error, but I'm saying that for at that time he made those so that it would fit the nation that he preached to. Yathi njengamanjena senifundisa ezizweni zonke, ngakho ke fakani into ezokwamukela ke ezizweni zonke mayingaphambani nokusho uNkulunkulu. But currently you are preaching on an international platform, so therefore you must wear things that will accommodate the international platform if those do not go against what God has said. Njengoba sihleli ezihlalweni njena, ngabuza kwingilosi ukuthi uma sesiyoshumayela emazweni akwa-America, siyowathatha pha amacansi okuhlala phansi? As we are sitting on chairs here, I did ask the angels as to where would we get grass mats when we preach to the international arena. Yathi ingilosi, uNkulunkulu wathini? Kukhona lapho washo ukuthi abantu mabesesontweni kufanele behlale kuphi? And the angel asked me what did God say? Is there anywhere where God has said that if people are gathered for a church service that they must sit in a certain position or place? Ngathi mina ngokwazi kwami akukho. And I said that in accordance to my knowledge there is no place. Yathi ingilosi, ngakho ke ngoba akukho, bayohlala ngendlela abajwayele ukuhlala ngayo esontweni. So since then the angel said that since there is no one way that has been stated, they will be seated in the manner which they are accustomed to. Yayisithi kodwa lapho othena umprofeti abaguqe khona, niyoguqa khona, ngoba ushilo umprofeti specifically ukuthi guqani la. But where the prophet has said that they should kneel, everyone will kneel, for the prophet has been specific when it comes to that. Nandilizwi elo Geliya Yamema Yame Aunke Nanti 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 Lizi Elo Me Elo Me Malia Ya Me Malia Me Amoka Bonke abantu liya liya me. Abba. uMose wafike kuFaro waphonsa induku, induku yaphenduka inyoka. UFaro wabiza izanusi zakhe, nazo zafike zayiphonsa induku yaphenduka inyoka, kodwa leka Mose yazidla zonke lezi inyoka. Namanje na ke kuzobonakala emhlabeni ukuthi ibapha abantu abakhonza uNkulunkulu wangempela phakathi kwethu nabo bonke. They may be Christians, they may be Nazarites, kodwa kuzobonakala ukuthi ibapha abantu abakhonza uJehova. Amen. Yathi ingilosi, lo muzi esiwakhayo iphila ngezwi. Yathi uma ucabanga ukuthi bonke abantu bawuphiliswa ngamanzi, abase-America nabakuphi bawuphiliswa ngani? Bawuphiliswa ngezwi. Amen. Isikhathi sesiyeza and sesifikile lapho okuzocaca khona ukuthi ibaphi abakhonza uBhali, ibaphi abakhonza uJehova. Kuzocaca, kuzocaca. Bacabanga abantu ukuthi leli bandla leli lishona phansi, bacabanga ukuthi uNkulunkulu engathuma ingilosi izohlala nabantu bese kuvele kufana nje. Khuluma, sengikhohlile. Moshe was summoned by Pharaoh, and then he threw on the floor, onto the floor he threw his stick, and it turned into a serpent. And the diviners of Pharaoh also did the same, but the serpent of Moshe devoured the serpents of Pharaoh. And likewise it will be to this very day when it comes to this congregation, and it will be clear to the world who are the worshippers of Baal and who are the worshippers of Yahweh. Abantu kuzocaca ukuthi uma ethi uJehova uyena yedwa umsindisi, bakhona nabanye abantu abangabasindisi ngaphandle kwaJehova. Wayeqamba amanga yena uJehova. And it will be clear to people that when God says that He is the only Savior, is there any other Savior besides Him? Ngisho ukuthi ke ingilosi ikhulumile lokho, yathi akusekude lapho abantu bazokhetha ukuthi ubani uJehova ufikele kobani. Amen. So I'm saying that the angel has said that it is not a time far from now that people will see and will have to choose amongst the congregations and see who it is that has been sent by or chosen by Yahweh. Nokuthi uJehova mawayethi uyena yedwa umsindisi, wayeqamba amanga yini? And whether when Yahweh was saying that He is the only Savior, was He lying? Sekuyisikhathi manje sokuthi abantu basemhlabeni bebone ukuthi uNkulunkulu wehlile ezulwini weza phakathi kwethu. Now is the time that people from earth must see that God has descended from heaven and has come amongst us. Nokuthi abantu abakhonza uJehova banjani, abantu abangamkhonzi uJehova banjani. Sekuyisikhathi manje sokuthi abantu bekwazi lokho, bazokubona futhi, hayi ukuthi bazokukholwa, bazokubona. And that they will be able to distinguish between those who worship Yahweh and those who do not. And it will not only be a belief, but it is something that they will see. Lapho enimi khona manini niqine, ngoba ningaphansi kwesandla sikaJehova. And I say to you that you must hold steadily and be firm where you are, for you are under the hand of Yahweh. Qinani, ngoba lokhu kuba ngaphansi kwesandla sikaJehova sikuthunywa uShembe. Be steady and firm, for being under the hand of Yahweh is per the instruction of Shembe. Nkosi, Nkosi, kubusise, Nkosi, kubusise lobo. Vuka. Asibheke enkosini. uNkulunkulu kaShembe, uNkulunkulu wasekuphakameni. Sibonga umsa wakho wena osimemile ukuba size kuleli thempeli lakho. Sizokudumisa. Sicela Nkosi ukudumisa kwethu kwamukeleke ezulwini. Nkosi, ngibeka laba bantu bakho Nkosi abaphambi kwakho nabaseyindaweni eziningi abalalele lenkonzo. Ngoba uNkulunkulu wasekuphameni onke amaNazaretha akho ayingcwele. Onke amaNazaretha kaNkulunkulu wakhumbule. Nabagula Nkosi baphile. Nabaphethwe Nkosi amadimoni Nkosi imimoya emibi Nkosi ubanqobele yona. Ngicela uNkulunkulu wasekuphameni nabangasebenzi ubaphe umsebenzi. Siyacela Nkosi kuba usiphe ukukholwa okuphelele. Usenze Nkosi kuba senyanye isono, sithande Nkosi ukwenza okuhle ngaso sonke isikhathi. Lifukamele Nkosi leli bandla lakho. Lifukamele Jehova, uthi konke Nkosi sikwenza usenze lokho okuthandwa nguwe. Usiphe Nkosi ukuhlakanipha kwasezulwini. Usiphe Nkosi ukwazi ukwahlukanisa okubi nokuhle. Cela Nkosi kuba nangey'nsuku zethu zokugcina Nkosi singaguli Nkosi, singakuzwa ubuhlungu, kodwa futhi singajunywa ukufa. Noma Nkosi sihamba emhlabeni Nkosi singayithuneni, kodwa Nkosi siye emzini wakho engcwele lapho kade sisebenzela khona. Ngicela Nkosi bonke laba bantwana bakho Nkosi ukuthi bavikele kulezi zifo ezikhona. Bavikele Nkosi kwi-coronavirus. Ubavikele Nkosi kuzo zonke izifo. Abagula Nkosi mabaphile. Ngelakho Nkosi igama manje kuze kuphathe. Amen. Amen.